ต่อเป็นบุญ ขอให้ท่านคุณพลทั้งหลายบอกไปเถิดนา คำสอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้ทรงสร้างสรรค์ เตือนใจไว้ทุกเวลา อย่าหลงมัวเมา จิตเฝ้าแต่ปรารถนา รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เห็นชัดพุทธคุณ เหมือนบุญที่มาชวนเชิญ สาระพาเพลิน ชวนเชิญให้ทำเป็นทาน ฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบาน พุทธธรรมตำนาน ผ่องผุดของพุทธองค์ คำสอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้ทรงสร้างสรรค์ เตือนใจไว้ทุกเวลา อย่าหลงมัวเมา จิตเฝ้าแต่ปรารถนา รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เห็นชัดพุทธคุณ เหมือนบุญที่มาชวนเชิญ สาระพาเพลิน ชวนเชิญให้ทำเป็นทาน ฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบาน พุทธธรรมตำนาน ผ่องผุดนำพุทธชน บวชใจ บวชกันไหมพี่น้อง ไม่ใช้เงินทอง เชิญทดลองบวชใจ ถือเอาศีลเช่น เป็นผ้าครองห่มกาย สลัดความร้าย แทนผมบนเกศา หยุดกรรม สตินำก่อบุญ ปัญญาเจือจุน คอยเกื้อกูลอุรา ผู้มีพระภาค นำชี้ดังเปิดตา หยุดหมกมุ่นหา หลงแต่ทางมืดมน พุทธคุณวางไว้กลางเกล้า เพื่อป้องกันเหล่าภัยรินสิ้นทั้งหลาย ธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจ เพื่อช่วยหื้อฮู้ทั่วถึงชั่วดี สังฆคุณทูลไว้ในชีวิต เพื่อช่วยพลิกปลดทุกข์เป็นสุขี โดยบุญอภิวันท์อัญชลี สวัสดีโดยกาลนิรันดร์เทอญ 10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา บารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังรายการ เสียงธรรมก่อนหลับต๋า ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมตตาในท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านเจ้าอาวาส ท่านผู้อำนวยการสถานี ถวายเวลาหื้ออาตมาภาพพระมหาประสิทธมาภินันโท เจ้าอาวาสวัดจ๊างก๊ำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน น้อมนำเอารายการธรรมะอรรถธรรมคำสอน มาเป็นปฏิภรณ์ หื้อบรรดาญาติโยมสาธุชนได้ฟัง นำไปเป็นข้อเตือนจิตสะกิดใจ จักบ่ได้ถลำผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำ มีพระสัทธรรมเป็นแผนที่ มีพระอริยสงฆ์เป็นผู้ชี้ ตัวเฮาคือแหล่งแห่งการทำดี และก็ทำชั่ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวเฮาทำ สูงต่ำอยู่ที่เฮาทำตั๋ว ปะกั๋นแล้วเบื้องแรกนี้ จะได้นำปาญาติโยมกราบพระไหว้พระ สมาทานแก้วห้าโกฏาก จ๋ำเริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บางบทบางข้อ แล้วก็จะได้สวดพุทธคุณไปตามลำดับ เบื้องแรกนี้กราบพระ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. กราบ Guṇūpakārī vandāmi. กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ต่อไปก็สมาทานแก้วห้าโกฏากเน่อ Sādhu sādhu. Yo sannisinno varabodhimūle, māraṃ sasenaṃ mahāntivijayo, sambodhimāgañci anantañāṇo, lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho, janānaṃ mokkhappavesāya, ujukamaggo dhammo, ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhipatto, anāsavo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Guṇasāgarantaṃ namāmi dhammaṃ, munirājadesitaṃ namāmi saṅghaṃ, munirājasāvakaṃ namāmi kammaṭṭhānaṃ, nibbānādigamopāyaṃ namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ, nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathākusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ ariyasāvakasaṅghatesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma, tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamantu sabbaṃ dosaṃ. Āyatiṃ saṃvarissāma. Nābhūnevaṃ karissāma. Buddhapūjā mahātejā, dhammapūjā mahāpaññā, saṅghapūjā mahālābhā, pūjārahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake papañcasamatikkante tiṇṇe sokapariddeve te tādiсе pūjayato nibbute akutobhaye na sakkā puññasaṅkhātuṃ. Ime tamapi kenaci iminā aggidupapupphalājā pūjākaravā kammena metteyya buddhassa dassanañca labbhamāseyyavānupajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsarantopi apāyena gamāmahase nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mahājayapākaro varamenātho vata so dhammakārayānāthi vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mahājayapākaro varamenātho vata so dhammakārayānāthi vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mahājayapākaro varamenātho vata so dhammakārayānāthi vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mahājayapākaro varamenātho vata Taso dhammakalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi tipi so bhagavā viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya